Hai semua. Hai. Selamat lemai enggau selamat datai ngagai ruai kami duai iya, iya nya ruai kitai. Nyadi aku saritu aku Umang and. Aku Endu. Aaa slogan kami duai iya adalah ruai kitai semua boleh jadi. Gelak si henti cerita mari sini. Ok emm nama neh dek ke sebut tuo. Emm baka saritu kitai deka bekelala mimit enggau aaa kira ke podcast kami duai iya tu. Kitai aram bekelala mimit-mimit becerita nyadi kami duai bulih idea bansa tu laban ke ka enda bejaku. Ka enda ke bejaku ka enda ke becerita mayuh cerita udah nya macam kan diatu podcast adalah sesuatu yang trending munyi ku jaku. Nyadi bila kami duai ninga podcast orang bukai jadi kami duai pun. Pun uhh bisi macam bisi idea ke nya. Ari tuo te kucheh kucheh ngapo kediri ke tau nyamai tuo ngaga podcast ke nya kami duai iya. Jadi terjadilah podcast tu ruai kitai. Jadi isu tu nadai mayuh nadai mayuh beleman apa apa aja ka jadi magang nama nama utai. Mengikut isu semasa ka jadi cerita harian pun ka jadi. Ya ka nyadi cerita lawak ka nyadi cerita seram ka nyadi uhh apa apa cerita lah uhh akan di inter akan di sampaikan ba podcast kami duai tu uhh baka nya. Nyadi baka ke seritu uhh baka seritu kami duai pun nadai entu mayuh bedau ngaga cerita bedau ka isu tapi isu iya memang baka tu lah uhh ka madah ke uhh Ka ka ngasuh au ngasuh bekelala dulu lah baka introduction munyi keropoteh baka nya. Baka uhh enti baka tentang podcast tu kan, kan umang uhh dek rasa macam uhh kinih ka madeh ho uhh. Nama ti ka tanya ku nyu ingat agi ku ka nanya utai. Keni ka madah uhh keni kitai ka madah ses uhh ari ni uhh enti enda tuo ngasuh peninga ataupun orang ke ngelala tuo lah mimit mimit uhh baka nya uhh ari ni tuo ke betemu ari ni uhh baka ni tak tetau penatai tuo kira baka nya. Ya. Paling lucu lah kami duai tu sebenar ya. Berkawan ari bermula ari tempat kerja. Satu tempat kerja tapi ukai uhh iya ke diatu lah. Mung ku orang. Kami duai bermula ari tempat kerja yang pertama kali bekerja di sebuah di boleh lah macam uhh satu tempat kerja. Munyi ke orang maya tu kerja kilang. Ya. Ya. Uh, maya nya aku memang awal lah dulu. Mm-hmm. Datai lama asai ku dah setahun ke aku kerja dia masa nya kan. Mm-hmm. Ku rasa lah au ya setahun dah. Hmm, nya baru ya datai tapi mm-hmm. kami duai amat ya sama tempatnya mm. tapi tem, apa nama orang bidang nak au laban nak sama department. Hmm. Uh, dia nya tua pun berdau rapat nau. Cuma bekelala baka nya just nemu nama, nemu nama aja ah. Laban ke enda sama department tu tadi. Cuma sekadar nemu aku nemu nama iya. Au. Tu nyin endu. Au. Kenyah nyin umai angau kenyah. Nya cara kami duai ya. Au. Lama diri ga iya iya kami duai dia bisi sai ku bisi setaun ga iya dah kerja dia. Au, iya dah setaun dia. Lalu badu ku dinya ngira ke bukai ku nuan dia. Laban iya ke nyambung sekula. Uhh udah nya uhh nyu betemu baru tu tadi laban ku ninga iya ke nyu gawa ba siti kompeni ga tu tadi. Nya ku ninga iya nadai kira ke macam nadai pengawa ke nya bedau bisi pengawa deh. Benung jobless meh iya nya. Au. Udah nya, nanya endih ka gawa enggau aku lalu ngam-ngam ga kompeni tu maya nya benung ngiga mensia munyi ku jaku. Aaa bai dih nya. Aaa start lah nya, nya udah lama diri meh tuo dah begulai ne ku deh. Sai. Kami duai enti niti te ti baka nembiak sekula udah pemeri tiga kami duai. Udah pemeri tiga. Ne nemu meh nemu udah pemeri tiga nya berapa lama nya udah. Nyuka enti baka enti baka tahun depan udah seabad kami duai tu. Apo ukai enda sabar abad agi nya. Deh nyu nemu ge ku nyu munyi ku orang nyu ka ake balih da munyi ke laut. Udah nya uhh laban salah satu ga uhh tercetus nya podcast tu tadi ka ngaga sebenar nya udah lama lah kami duai ka ngaga utai tu. Cuma laban keni tak malu ga mantai ke mua diri deh. Dinya kami duai enda nemu dini kami duai ka bemula ape keni cara ka memulakan iya uhh baka nya. Nyu diatu kan nyu teknologi kitai nyu mansang deh uhh jadi aih uhh baka aih ulih ga ulih ga orang uhh macam ngaga podcast nya ngena nyawa aja. Apa kata tu ngena nyawa aja ka nya. Tu sebenarnya cuba-cuba cubaan gila-gila ke menua. Ah, cubaan gila-gila laban nadai nadai entu pengawa. Nyadi ari tubo ke kuchah ngapo nyamai kami duai ngerikod enda pia iya pama meh bisi ga dedinga kita enda pia iya. Bisi ga munyi ka perkongsian. Ah, perkongsian iya manfaat enggau tidak manfaat nya. Ah, ni kami duai aja ke becerita orang nadai ninga. Manfaat enggau tidak manfaat nya ke lain cerita lah nya nya keni kah kitai ka madah kita aja lah kita yang menilai lah kita aja lah menilai ya tu sentiasa berkongsi aja ah berkongsi aja laban kai setakat nya laban umur tu nyu udah majak tuai kan kitai nyu terlalu mayuh utai dipeda kitai cerita dipeda secara langsung enggau enda langsung munyi ku jaku. Udah nya uhh didinga kitai kami duai iya neh enti dalam opis laban ke nadai orang bukai sigi tak kami duai aja. Tan enda nemu enda nemu ngetu kami duai becerita ari memula ari chuntoh ari A tetiba nyu ngagai B ulih nyadi C kami duai. Nyu pengujung peda jam pukul lima pulai nyu kelalu mayuh cerita kami duai. Pia ke nama muka mua bup nya tadi ke dai tepansa ke cherita sinu becherita kami duai ngenang ka ka alu nyabak ga nya sinu ninga iya ke nyau. Enggau. Laban baka ti dalam pengidup kitai tu mayuh cherita baka kitai sempama kitai ke meda bala cherita cina nya baka kami duai lebih suka tu meda cherita cina meda cherita korea. Korea munyi ku jaku. Nyadi uhh cherita jadi kadang kadang iya ulih ngajar pengalaman idup. Au iya. Laban keni kitai ke madah neh. Amat kadang kadang deh bisi genteran cherita siti dua nya iya tau ngena ba pengidup kitai. Ari nya kitai ulih uhh nyadi ke utai nya peransang dalam idup. Peransang laban kitai enda nemu enda nemu ga uhh ari cherita ni bagi ke ulih meransang orang bukai deh. uhh Baka ni nemu kami duai bebagi ke cherita tiba tiba aih. Aih uhh aih baka baka kisah aku tu baka baka cherita idup aku tu uhh ni nemu kan kitai laban uhh setiap cherita nya mungkin akan bisi bisi kaitan enggau pengidup kitai empu deh di nya engka maya nya kitai benung bingung ka tiba tiba ninga cherita meh duai iya ooh amat ga ulih ga ku ketu. Aaa amat ga beketu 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 aaa ke nya deh ulih ga macam kitai enda nemu nih siti ulih meransang kita deh aaa kami mengharapkan lah mengharapkan pengkongsian setiap aaa setiap kisah setiap cerita miduai iya ke akan ditusi ba podcast tu ulih meransang kita aaa ke nya gitu. Iya. Uhh keni ke madah neh baka baka perjalanan hidup uhh baka kami duai memang iya mensia berbeza tapi bila kitai memandang ke belakang munyi ku orang kehidupan kitai ke belakang kin suba. Enggau banding kitai enggau ke diatu jauh macam bisi salah satu jalai cherita. Nya macam bisi orang mungkin akan ngaga nya nyadi ke pengajaran, pengalaman uhh baka kami duai tu suka agi macam suka ngaga iya jadi ke cherita, cherita meh bercherita baka kami duai selalu bercherita kisah kisah kami duai ke agi sekula, kisah iya bediau ba asrama, kisah iya mandai nguan tau. Memang ada. Bisi akan bisi cherita nya ila uhh enda sabar ku ka nusi nya. Baka diatu kami duai tu tadi deh. Te nadai benung ngerekod tu tadi. Te nadai te nya te nadai planning planning te. Te lalu on rekod ba telefon aja te ngena telefon aja te. Te on aja te lalu bejaku enda nemu nama te ka sebut sebut aja meh laban te sebagai macam macam pembuka bicara munyi ke Melayu deh uhh munyi ke kaban ku tu tadi munyi ke Umang madeh uhh aram bekelala ku iya. Tu uhh proses mengelala aja meh tu. Au. Nya meh uhh mungkin untuk uhh yang akan datang kami duai bekunsi ke siti cerita enda nemu lah sama ada cerita hantu ka. Au cerita hantu ka. Cerita enda hantu ka cerita lawa lawa ka. Au cerita sedih ka uhh enda pastilah uhh. Nantikan aja lah untuk yang seterusnya. Yang seterusnya. Tapi ku rasa untuk kali tu kami duai nadai ke mayuh enda tak tetau enda untuk uhh untuk kali tu lah untuk diatu episode tu. Cuma ka uhh cuma ka ngasuh. uhh ngelalau bekelalau aja lah enggau uhh ruai kitai uhh ke nyau. Iya. uhh nyadi setakat tu aja lah perkongsian perkongsian kami duai iya untuk untuk part tu lah. Jadi harap kitai betemu baru untuk part yang akan datang. Akan datang. Okey. Okey, bye. Bye, see you. Bye.